Sisimiuni takusassat tusagassallu isiginnaarluarisi. Kommunimut qinersereernerup kingorna Qeqqata Kommunia nutaamik borgmesterertaartussanngorpoq. Niuertoq namminersortoq Malik Berthelsen kommunimi siuttuusussanngorpoq. Kinaluunniit taanna Malik, qinersereernerup kingorna ulapputeqaraluaqisoq naapipparput. 38-nik ukiulik Malik Berthelsen ulluinnarni aamma Nukappimik taaneqartartoq oqaluttuarpoq inuusuttuaraanngulerluni politikki suunersoq alapernaaffigisalersimallugu. Politikkimik malinnaasarnera immaqa siullerpaavoq qinersinerup unnukkuani inernerit qanoq isikkoqarnissaat takoqqaarlugit innartarama aanakkuma innaqqugaluaraannga inernerit takoqqaartinnagit innarneq ajorpunga. Taava kingusinnerusukkut immaqa 15-inik ukioqarlunga AG-mi Sermitsiamik atuartalernikkut soqutigileraluttuinnarsimavara politikki. Malik aanamini aataminilu peroriartorami oqarpoq aanakkumi politikki pillugu sunnersimanngikkaanni. Nalunngilaali aatani qinigaaffimmi ataatsimi kommunimi qinikkatut sulisimasoq. Kisianni eqqaamasaqartorsuunngilanga angerlarsimaffitsinni politikkimi eqqartuisarneranni, kisianni Radioavisi nalaani tassa nipaarsaarrusaasarluta taanna eqqaamavara. Malik Berthelsen 2009-miit 13-imut Inatsisartuni Siumut sinnerlugu qinigaavoq, taamaammallu politikki Malimmut nutaarsiassaanngilaq. Aappanilu Camilla marlunnik paneqarput. Eqeersimaartuuvunga, inuusuttuuvunga piumassusilik ajugaarussuseqartuullungalu. Inuusuttunnguullunili namminersorluni suliffiuteqarnermi ingerlataqalerpoq. Ullumikkut aappanilu pisiniarfeeraateqarput ilaatigut Matasip nioqqutigisartagaanik allanillu tunissutissaqqissinnaasunit nioqquteqartartumik, taxanik marlunnik pølsebarimillu ingerlataqarlutik. Siornalu nammineq sikuliortarlutik aasaanerani sikuerniarfiusartussamik ammaapput. Qinersinerulli aqaguaniit eqqarsaatigilereersimanerarpaa namminersortutut inuussutissarsiuteqarnertik qanoq ingerlateriaqqissanerlugu. Aalajangerpunga ingerlatagut immaqa amerlanerpaartaat ingerlakkunnaassallugit kingusinnerpaamik aasap ingerlanerani. Tassa borgmesteritut akisussaaffik tamakkiisumik aallunniarpara saniatigut ukua namminersortutut inuussutissarsiutikka attartortinngikkukkit unitsinnissaa naatsorsuutigaara. Taamak aalajangernerminut kommunimi siuttutut sulinissani pissutaanerarpaa. Innuttaasut annertuumik uannut akisussaaffimmik tunisinerat taanna maniguullunga suliffigerusuppara, taakkununngalu neriorsuutigisimasakka 100 procentimik tunniusimallunga suliarinissaat uanga pingaartinnerullugu isumaqarpunga. Ullaaq ullumilu Hermanni pulaalaarakku. Qinigaasut taaguunneqarnerpaallu qularnaassimmata paasinarsimmallu borgmesterinngorsinnaanini ilimanaateqalersoq qanormita misigisimava? Tassa sivisulaartumik uppernanngitsutut tiguara, taama annertutigisumik akisussaaffeqalernera. Aatsaat ullaaq sinilluareersimariarama soorlu misigisimallunga tassa uppernarsillugu. Aammalu eqqarsaatikka sulisorujussuupput qanoq ittumik suleriaaseqassannissara eqqarsaatigalugu. Qilanaarpunga. Unammillernassapput. Isertuutissanngilara, issiaviup taassuma soorunami tigunissaa siunertaralugu, sivisujaamillu eqqarsaatigereerlugu ilumut sassassanerlunga. Taava periarfissaq taanna uannut takkussinnaanera sillimaffigereerlugu anguniarlugulu sassarpunga. Qeqqata Kommunia nutaamik inuusunnerusumillu borgmestereqalerpat innuttaasut qanoq malugissaneraat borgmesterinngortussamut apeqqutigaara. Isumaqarpunga siullermik oqaatigissallugu Hermanni Sisimiunut kingusinnerusukkullu Qeqqata Kommuniani borgmesteriulluartorujussuusimavoq aammalu illersuisorilluarsimavarput apeqqutaatinnagu kikkut naalakkersuisuni issiasimanersut. Kisianni uanga neriorsuutigissavara innuttaasut susassaqarluta tamaasa qanimut suleqatigalugit sulinissara. Taanna uannut pingaaruteqartorujussuuvoq innuttaasut taavalu arlaannik siunnersuuteqassagaanni imaluunniit suliaqassagaangatta qanoq kinguneqassanersoq eqqarsaatigilluaqqaarlugu aatsaat aalajangertarnissara uannut pingaaruteqartorujussuuvoq. Qineqqusaarnerup nalaani Malik Berthelsenip meeqqat atuarfiat meeqqanullu atugassarittaasut pitsanngorsaaqataaffigerusullugit qineqqusaarsimavoq. Qinigaareernermilu kinguninngua neriorsuutigeqqippaa meerartagut pillugit suliniuteqarusulluni. Tassa taakku siunissarigatsigit taakkua Meeraanerminni ingerlalluarpata taava siunissarput tamatsinnut qaamanerussaaq, illuatungaani meeqqat sumiginnakkat amerlavallaarpata meeqqat atuarfiat ingerlanerluppat taava siunissarput taartorujussuuvoq. Siunissarput qaamasuussappat taamaattumik isumaqarpunga taakku annertunerpaamik pingaarnerpaatillugillu suliniarnikkut pingaarnerpaatissagigut. Ila meeqqat atuarfianni meeqqat angusarissaarunik taava aamma ilinniagaqarfinnut ingerlaqqissinnaanissaminut periarfissagissaarnerussammata taavalu kinguaariit tulliit imminut napatittut pilersissagutsigit taakkua pingaarnerpaasariaqartut isumaqarpunga. Qularnanngilaq taakkua piviusunngortikkiartuaarneqassappata aamma minnerunngitsumik angajoqqaat suleqataalluinnartariaqartut. Qanoq eqqarsarpit, qanoq angajoqqaat peqataasariaqarpat tamatuma kivinniarnera eqqarsaatigalugu? Isumaqarpunga paasititsiniaanerit ataavartumik ingerlattuaannaavittariaqarigut aamma angajoqqaat atuarfimmut suleqataanerata ullumikkut qanoq annikitsiginerat takoreerparput, taassuma annertusarneqarnissaanut tunniutiinnarnaveersaartariaqarpugut. Aamma eqqaamassavarput ajornartorsiutit suulluunniit kommunip kisimiilluni aaqqissinnaanngilai, aaqqissagutsigit angajoqqaat aamma pinngitsooratik suleqataasariaqarput. Meerartatta atuarfinni angusaqarluartarnissaat pingaartimmagu kaammattuutissaqarnersoq aperiganni akivoq. Meeqqatsinnut meeraanerini oqaaqqissaarutigisariaqarparput meeqqat atuarfianni malinnaanissaq ullut tamaasa qasuersimalluni atuariartortarnissaq qanoq meeqqamut pingaaruteqartiginersoq. Atuarneq, ilinniarneq, ilinniagaqarnissarlu pingaaruteqartikkaluaqalugit ukiorpaalussuarni ilinniagaqarsimasuunani namminersortuusimavoq. Siornaalli aalajangerpoq ilinniagaqarniarluni, taamalu siorna Aarhusimi Handelsskolemi grundforløbimik taaneqartartoq naammassisimavaa. Allaffimmiutut imaluunniit pisiniarfimmiutut sulinissamut allagartaqalerluni. Ilinniagaqarnissanimi qangalili kissaatigiuarsimallugu oqarpoq. Sulili ukiukilluni namminersortunngorsimavoq piviusunngortinniarneralu ajornartarsimalluni. Ingerlatanilu annertusiartortillugit akiitsumi nakkutiginissaa pingaartinnerusimagamiuk. Ingerlatanilu annertusiartortillugit akiitsumi nakkutiginissaat pingaarnerutissimagamiuk ilinniarnissani tunulliuttarsimallugu. Ilinniakkamilli naammassisaqarami iluaqutissarsiffigisimanerarpaa. Assersuutigiinnarlugu niuernermut tunngatillugu, nunarsuarmioqataaleraluttuinnarnerput qanoq pingaaruteqartiginersoq aammalu taassuma iluaqutissartai ajoqutaalu aamma paasisaqarfigisorujussuuakka tassani. Inuttut pisuunnguallaatigisorujussuuara taanna Danmarkimi ukiinerput aammalu pappiararsornermut tunngatillugu assut iluaqutigisimavara aamma taanna Danmarkimi ilinniagaqarnera. Takussaagut, ila. Bye. Qeqqata Kommuniani kommunalbestyrelsimi ilaasortassanut inissat 15-iupput. Aprilip sisamaanilu qinersinermi qanikkat nutaat qulingiluat iserput. Arfinillit maannamut ilaasortaareersut ingerlaqqittut. Partiit Siumut amerlanernik qinigaatitaqarluni arfineq-pingasunik kommunalbestyrelsimut ilaasortaatitaqalerpoq. Taakkunannga sisamat nutaajupput, sisamallu qinigaaqqillutik isertut. Qanoq ililluta pitsanngorsassarput tassa tunniusimanikkut. Qinigaasuni nutaani borgmesterissatut qinigaanerpaavoq Malik Berthelsen tulleralugu. Kalaallit Nunaat Namminersortoq pilersinniarlutigu ilungersuuteqarpugut. Erik Jensen. Nutaatullu pingajoraat Frederik Olsen taakku Sisimiuneersuupput. Sisamaat Maniitsormiuuvoq tassaalluni Ruth Heilmann. Siumuminngaanniit pingaartittorujussuuarput. Siumut sinnerlugu qinigaaqqippoq tassaapput Maniitsormiut Gideon Lyberth aamma Karl Lyberth, Sisimiuniillu Evelyn Frederiksen aamma Hans Frederik Olsen. Aningaasarsiorfissaasut assigiinngitsut eqqarsarluaraanni aamakorujussuugaluarput. Inuit Ataqatigiit qinersinermi kingullermi marlunnik isertitaqarput. Kingornali ataaseq Partii Naleqqamut nuuppoq, qinersinermi nutaami pingasunik isertitaqarput. Tassaasut Juliane Enoksen Sisimiuniit, Maniitsumiit Sofia Dorthe Olsen. Aamma uagut qineqqusaarutitsinni Inuit Ataqatigiinninngaanniit. Aamma Atammimmiit Erneeraq Poulsen. Soorlu Atammimi kun 59-eqanngilaq. Sarfannguani kun 59-eqarpoq peqatigiiffinnut aningaasaliissutaasinnaasoq. Kommunalbestyrelsimut ilaasortaaleramik. Partii Naleqqamit Henrik Fleischer kommunalbestyrelsimut ilaasortaalerpoq. Partii Naleraq taamaasilluni ataatsimik ilaasortaatitaqarnini attatiinnarpaa. Amerlanerusariaqarpugut taamatut maligassiuisut. Qinersinermi matumani Atassut pingasunik isertitaqarpoq, tassa Siebert K. Heilmann Qeqqata Kommuniani taaguunneqarnerpaalluni iserami. aamma Kangerlussuarmiit Anna Karen Hoffmann kiisalu Sisimiuniit Emilia Olsen iserput. Qinersinermi kingullermi Atassummiit ilaasortanngortut sisamaasimagaluarput, kingornali ataaseq Siumukkunnut nuuppoq. Taamaasilluni qinigaasut arfineq-pingasut Sisimiuneersuupput, tallimat Maniitsumiit, marluk nunaqarfinniit Kangerlussuarmiit aamma Atammimmit. Innarluutillit meeqqallu atugarisat pingaartinneqarlutik Qeqqata Kommuniani kommunalbestyrelsimut ilaasortassanik Sisimiuni qinersisartut taasiartorput. Aammali ineriartorneq borgmesterissarlu nutaaq pingaartinneqartut qinersivimmi isumasiuinitsinni paasinarsivoq. Najuttusi tamassi tikilluaqquassi nersilluarnissassinnik kissaallusi. Qinerseqqammerputit, suna pingaartillugu qinersivit? Tassa innarluutillu uanga pingaartillugit meeqqat inuusuttuaqqallu tassa aamma pingaartillugit taakku oqariartuutit aallaavigakku. Pingaartippara sullissisussat kommuni tamaat isigalugu sullississasut. Katersuutissagaatigut taavalu kommunitsinni ineriartorfissani suliaqassasut. Taanna uanga pingaartitara. Kommunalbestyrelsimi ilaasortanngortussat qanoq sullissinissaat illit neriuutigaajuk, suunuku pingaartillugit suliarissagaat? Tassa suliassaqaralugu naqaat, tassa namminneraatit ataatsimuuleruni aalajangissavaat. Kisianni tassa pinngitsuunngivillugu nutarsaaneq taavalu ila illoqarfitsinni qanoq ineriartoqqinnissarput kissaatiginarpoq qanoq eqqumaffigitsigiumaarneraat assorsuaq pissanganarpoq taannartaa. Tassami aamma oqartarmata unittuusittartugut maani Sisimiuni. Taava nutaarsiassannguit ilaanni amigaataasaramik. Ingasammik qinikkani. Innarluutillit utoqqaallu sullilluarneqarnissaat. Neriussaat taakku sullilluassagaat. Soorlu sutigut pitsanngorsaasariaqarpat? Ikiortit sullissilluarnissaat utoqqarnik. Amigaateqarsorigakkit? Suu, tusartakkakka malillugit sullinneqarnera ajorami. Isumaqarpunga inuiaqatigiit tapersersortariaqarigut qanoq oqassaanga ilorraap tungaanut angerlasut. Periarfissallu ajunnginnerusut ullumikkumut naleqquttut. Illoqarfitsinni aamma pisariaqarpoq aammalu ilaa aliikkusersuineq aamma utoqqarnut ullumikkut isumaqarpunga annertunerulaarsinnaagaluartoq. Suna pingaartillugu qinersilerpit? Ja, siunissaq. Qineqqusaarutinik suna illit pingaartippiuk? Sisimiut siuariartunngissaat. Qeqqata Kommuniani aamma Sisimiut kommunerisimasaanni ukiuni 18-ini borgmesteriusimasoq Hermann Berthelsen aamma nutaamik qinersivoq. Tupinnartorujussuuvoq imminut qinerani. Taamaalilluni allarujussuarmik qinersisussaalluni tassa taanna assut eqqarsarnarpoq. Qujanartutut aamma oqaatigisinnaavara kingullermik 1983-iminngaanniillu imminut taasiuaannarpunga. Taava kommuninut qinersileqqaarama 79-imi Nuummi. Aatsaavissua 79-iminngaanniilli allamik qinersisussanngorluni misigisimaneq eqqumiilaartorujussuuvoq. Kisianni tassa ajunngilaq, inuit taamatut ingerlasarput. Qinersisartut ilaata Hermann Berthelsenip sulisimanera ima nalilerpaat. Isumaqarpunga ukiuni taakkunani borgmesteritut inissisimanermini assigiinngitsutigut angusaqartarsimasoq, kommuneqarfipput eqqarsaatigalugu. Kisianni aamma ataatsimut isigissagaanni sivisuvoq borgmesteritut inissisimanera, taamaammat isumaqarpunga massakkut pissusissamisoortut nutaamik borgmestereqalernissarput aamma periutsit, pissutsit isumaliortaatsillu nutaat atuutilissammata. Tassa oqarfigaara assimmakkiartuarakku iserama. Oqarlunga ukiut taakkua ingerlaneq ajunngimmat. Taava aamma uanga ingerlaqqippunga. Tassa uanga ajorinngilara aamma angusaat amerlaqaat aamma tulluusimaarutissaqarpugut amerlasoorpassuarnik borgmesteriunerani. Hermannip borgmesteriusimanera illit qinersinngaartussaagaluarlutit qanoq igiviuk? Ajorinngilara. Siuarialaarsimanerput malunnarpoq. Nersortorujussuuarput, Sulilluarsimavoq maani Sisimiuni ineriartortitsilluarsimavoq. Soorunami aamma imaannaanngitsumik nassataqarsimagunarput taakkua partiit. Neriuutigissavarput aamma tullissaat ukua iserumaartussat sulilluarumaartut. Qinersisartut akornanni Qeqqata Kommuniani borgmesterip Hermann Berthelsenip kingoraartissaatut piukkunneqartut inuusuttuupput. Aammali apersukkatta ilaannit Siumut suli siuttuutikkusunneqartoq malunnarpoq. Kisianni tassa uanga Siumukkormiugama, Siumukkormiumik taasivunga. Kingoraartissaanik erseqqissumik illit borgmesterinngooratarsinnaasumik maluginiagaqarpit? Suu, maluginiagaqarpunga. Inuusuttut massakkut pikkorissorsuugamik. Arlallit periarfissat takusinnaavakka aamma pikkorissunik nukittuunik aamma katersuuffiusinnaasunik ilaqarput. Arlalinnik piukkunnartoqarpoq. Taava borgmesterinngooratarsinnaasumik illit qinersivit? Suu, taamatut, taamaaliorunarpunga. Tassa neriuuteqarluarpunga aamma qularinngilara ajunngitsumik qinersiumaarluta. Qujanaq. Illillu. Utoqqanngoraluarlunga amerlisaajartorpunga Siumukkormiunik. Borgmesterinngortussamut illit qanoq neriuuteqarpit? Siuariarnissaq annertunerusoq. Soorlu sutigut? Illoqarfipput anginerulernissaalu. Tyskeq Klaus Jäkel ukiorpassuarni Arctic Circle Race-imut peqataasarsimasoq naapipparput, Sisimiormiunillu ilisarisimalluarneqalersimanera pillugu apersulaarlugu. Klaus Jäkel Arctic Circle Race-imut 17-issaat peqataareerluni qasoqaluni nuannaarlunili tikippoq. Welcome. Thanks. How are you feeling? Very, very tired, but happy. Arctic Circle Race-imi unammeqataasarnermini ikinngutigillualersimasaata apuuttarfimmut tikimmat aamma ilassiorpaa. Tassami kingumut imminnut unammillualaavissimapput. We know each other since at least 10 years, I don't know. Immitsinnut ilisarisimalerpugut immaqa ukiut qulit matuma siorna. Ukioqatigiiaani unammisarpugut uanniillu ukiuni marlunni angajulliuvoq. Ukioq kingullerlu sakkortungaatsiartumik unammersuarpugut. Yeah, in over years. Ikinngutigiit uku imminnut unammillualaavittartut malunnarpoq. 2016-imilu ajugaasup ima eqqaamavaa. Kingullermik ulloq kingullerluarama tassa ajugaaffigigakku pamiuaq qimaallalikasattoq nikallertik. Nuanniippoq kisianni tamatta soorunami timersortartuuppalaartumik ingerlattarpoq. He won the age group and I was second. Tassa ukioqatigiiaani ajugaavoq tullertullu apuuppunga. Taava ukioq manna angusassat eqqarsaatigalugit inissisimaffigut nikiseriaraluassavakka. And let's see. Atagu paasinarsissaaq. Ikinngutigiit akornanni ukioq manna kina ajugaasuunersoq tikitsinnagu Klaus Jäkel ilisaritilaassavarput. Arctic Circle Race-imut 1999-imi peqataaqqaarpoq. Maanna 17-issaat peqataavoq. Ukiullu tamaasa tikittuartarami Sisimiormiuniit ilisarisimalluarneqalersimavoq. Yeah, it's fantastic. If I go through the town, I think every third person knows me meanwhile, and Illoqarfimmi pisuttuaraangama naapitama tamangajammik kinaasunga nalusanngilaat ilassiortarpullu oqarlutik Kilaasi tikilluaqqigit soorlu tassa angerlaannarluni. Tamannalu tuppallernartaqaaq taama tikilluaqqusaatigaluni aamma eqitaarneqartarluni assut nuannertaqaaq. Arctic Circle Racertarnerit 21-issaat marsip 31-anni ammaanersiorneqarpoq. Peqataasut utoqqaanersaruunagaat aamma alla arlaleriaqaluni peqataasartoq naapippagut. Jeg har valgt 100 kilometer, og jeg er her sammen med min datter. 100 kilometerimut peqataassallunga toqqarpara aamma paniga ilagissavara uikkaaqatigilluni peqatigiissinnaaneq nuanneqaaq. Finlandimi killeqarfimmiit killeqarfimmut 450 kilometerisut isorartutigisukkut ulluni arfineq-marlunni arpatsitsinermut marlussoriarlunga peqataanikuuvunga. Pissanganaq. Qilanaarneq. Qanoq isorartutigisoq sumiilli peqataassavit? 160-erniarpugut ukioq manna. Qassissaaq peqataavit? Qulissaaniugunarpoq. 102. Kingulliit 100-rama. Massakkut 160 misileqqinniarpara pissanganaq. Unammeqataasarluni peqataasarluni qanoq ippa? Peqataasarluni nuannersorujussuuvoq. Ilaannikkut tikikkaanni oqarluni tassaasut naammaqaaq kisianni qanillisorlu pilereqqilerlunilu nuannersorujussuusarpoq. Ullut pingajussaanni Aana Paniminiit siulliungaatsiarluni tikikkiartorpoq. Vil I gerne byde dig stort velkommen tilbage til Sisimiut, og stort tillykke, og tak skal du have. Ellers har det været fantastisk. Nuanneqaaq apuulluni iluarisimaaqaanga Paniminiillu siulliulluni tikinnini tanngassimaarutigaa. Nassuiaavorli nammineq arpannermut misilittagaqarnerugami. Ukioq manna peqataanera qanoq ippa? Pikkunaaluttorujussuuvoq tallimanngormat ingammik. Sila ersiunnaartarlunilu. Qaalluitsinarnermillu. Aqquteqaranilu. Tassa taamaattarpoq ilaannikkut. Pikkunaq. Ukioq manna unammeqataanera qanoq eqqaamassaviuk? Ippassaq unitsitagaat assut pakatsinarpoq. Kisianni ajunngilaq. Ullumikkut 100-mut nuuppugut. Oqinneeraara. Ippassaq sisoqarami. Tassa tallimanut killigititaasoq ajunngitsooratsigu. Kangerluarsuk Qinngua kaajallanngitsooratsigu tallimanngortinnagu. Kisianni tikilluarit. Qujanaq. Atagu ikinngutigiittoqqat Kilaasi aamma Christian uteqqiffigilaariartigit. Christian Kreutzmann apuuttarfimmi qitornaminit qanigisaminillu tikilluaqqusaasoq takulaariartigu. Ukioqatigiiaanni 50-iniit 59-inut ukiulinni ukioq manna qallunaaq Claus Gilif normu etsinngorpoq, Claus Siegel kingumut normu tonngorpoq, ikinngutaalu Christian Kreutzmann normu treulluni. Uanga massakkut ajugama kisianni minutsitigut inorpara. Tassaana. Taamatut naggaserlugu qanoq ippa? Nuann' isumaliorluarama naggataarlunga immaqa ataasiaqqissinnaavunga. Nuann' ukiut taama amerlatigisut ingerlakkaluarlugu nuannersorujussuusoq kisianni qitornat tamaasa takullugit nuann' assorujussuaq nukissarsuarmik tunisipput. Tamakkuuppullu unnummut takutissinnaasagut, tulliani isiginnaaqqinniarisi. Qujanaq isiginnaarassi.